Kenapa saya pindah? Bukan perusahaan yang jelek. Pada saat itu saya belum mempersiapkan diri untuk sukses. Semua perusahaan bagus, tapi Anda belum bagus. Makanya Anda mau sukses, perbaiki dulu diri Anda. Bisnis itu bagus, tapi yang buat saya pindah adalah oknum. Siapa mereka yang menjelek-jelekan bisnis tersebut? Tidak terlalu jauh saya di prospek sama bidang terakhir. 2 tahun yang lalu, 2,5 tahun yang lalu, pada saat beliau menjelaskan di sini di depan mata saya dipanggil sama rekan saya, sahabat saya, sahabat seperjuangan kemarin. Sebelum saya di Sesi, setelah saya ikuti bisnis yang lalu, saya masuk saya bikin bisnis konvensional. Saya bikin brand baju. Keren gak anak muda punya distro sendiri? Keren gak? Saya bangun bisnis saya mulainya kurang lebih 30 juta. Alhamdulillah 1 bulan kemudian bangkrut. Wow, gelisah. Kalau merana, jangankan mau ke KFC Bapak Ibu, jangankan mau pergi ke kafe, Esther lewat, saya kalau udah. Masya Allah, hidup kita bisa begini. Bukannya saya tidak punya uang, bapak saya boleh kasih uang saya, ibu saya boleh kasih uang saya, tapi saya dididik menjadi pejuang, bukan pecundang. Saya bicara depan Anda bukan untuk menggurui, tapi ini adalah cerita yang membuat Anda bisa terinspirasi.